Маннык түбэлтэҕэ түбэһэ сылдьыбыттаахпын. Саастаах убайбын кытта бултуу бардыбыт. Саас этэ. Күн уота чаҕылыһан, киһи хараҕын саатара кэм этэ. Деревеньтэн балай да ыраах сир. Бултуу сирбитигэр үс күн оҥостон, техника көрүнэн баран айаҥҥа туруннубут. Үчүгэй баҕайытык айаннаан тиийдибит. Тиийдэ тиийээт, аал оту аһатан, сирбитин аһатан иһин чэйдээн бүтэн баран, чэ, Көлүччэбитигэр киирэн бултуйан көрүөх диэтэ убайым. Киирэн бүөх уонча тахса куһу ылан киирдибит. Дьэ нэһиилэ соһуулаах буолла. Бултуйан, үөрэн-көтөн чэйдээн баран уйдубут. Сарсыныгар эрдэ баҕайы уһуктан кэллим. Убайым мунна тыаһа киилии дьэ, чакырдьаҕас киһи утуйардын диэн баран үрэххэ уу баһа киирдим. Арай ол турдахпына Ытым тугу эрэ биттиир кыра баҕайытык дьиҥинэн ылла уонна туора сүүрэн хаалла. Ону убай туох эрэ баар быһыылаах диэммин саабын ииттиэх ыккардыгар талах быыһыттан туох эрэ хап-хара сүүрэн ааста. Кэнниттэн иккитэ ытан хааллым. Тайах быһыылаах дии санаатым уонна аттыбар турар тыыга ыстана түһээт үрэх уҥуор таҕыстым. Суолу сатаатым да арай туох да суоҕа. От сыппыт да суола суох. Чэ кэбис диэн баран төттөрү үүтээммэр таҕыстым. Үүтээммэр кэлбиппэр убайым хайыы-үйэ туран олорор. Тугу ыттыҥ ити диэтэ. Ээ мин ону тайаҕа ыттым быһыылаах диэтим. Суолу сатаатым да булбатым диэтим. Ону убайым ээ нохоо ити улахан айыыны оҥорбуккун диэтэ. Бу үрэх истэ сырыттаҕа дии, диэтэ. Ону мин куттаһаатым да аахайбатым. Ол кэннэ үс хоннубут, туох да биллибэтэ. Кырдьаҕас чэ эн дэриэбинэ диэтэ. Чэ оннук гыныах, манна сытан тугу да оҥоруо суохпун диэн баран сатыы барарга сананным. Ыта гинин суох соҕотох хаамтардым. Хааман истэхпинэ арай уҥа диэки көрбүтүм хап-хара, улахан баҕайы киһи турар курдук. Харахпын сабан ылбыппар сүтэн хаалла. Бээ, бу хайдах-хайдаҕа диэн баран, саабын ииттэ оҕустум уонна салгыы хаамтым. Саатар ол сис бүтэн биэрбитэ ойуур киһи иһинэ хаамыы этэ. Уута да бэт этэ. Халлааным хараҥаран барбыт, сис бүтүө саҕана эмиэ ол хара киһини көрдүм. Ону саайаммын, соһуйаммын ыйыттым да, «Кимҥиний? Саҥар эрэ» диэтим. Киһим аҕырбата. Мин ыксалбыттан хардыыбын улаатыннардым. Сүрүөхчэ буоллум. Сис түһүүтэ кэбитигэр сүтэн хаалла. Ол кэннэ эмиэ биир сис кэлбитэ ону этэҥҥэ ааспыт киһи диэн баран түүрэн кэбистим. Ол киһим эмиэ көстөн кэллэ. Мин маатырлыы түһэн баран икки төрдүнэн саайдым, ол хара киһим хаһыытыы түһээт сүүрэн хаалла. Мин эмиэ куодардаанынным, быстахха былдьанаары гынным диэммин сүүрдүм. Хата, ол уһун систэри аастым, киһим көстүбэт буолан хаалла. Дэриэбинэҕэ чугаһаан, матыһыал тиһин истээт онно сүүрдүм. Тохтотон дэриэбинэҕэ дылы илтэрдим. Кэнники дьиэбэр кэлэн баран ол киһи туох эбитэ буолла дии санаабытым, чахчыта үрэх иччитэ батыспыта дуо? Кырдьаҕас кэбитин кэннэ ыйыталастым. Ити туох буолуой диэммин ону киһим ээ ити үрэх иччитэ буолуо, сөбүлээбэтэх эйигин. Сөбүлээбэтэх дьонум батыһааччы диэбитэ. 2015 Дьокуускай.